Esey ta pa locual manera ta bisa ta e gasto di servicio y experto y manera m'a indica esaki ta duna un bista e next sheet cu mi presenta aki di locual ta e gastonan pa locual ta e public e parti dus di e PPP e gastonan di public private proyectonan y akinan bo por wak e lama. E lama ta kuminsá na 2017. Pakiko? Promé ku esei, manera mi a bisa boso, tin edifisionan di belasting ku finansa, edifisio tambe di lokual ku ta e sentro di hustisia, bo tin e, e, kon ta bisa? Bo tin e edifisio tambe di DOW ku dip, eseinan tabata tin kaba, ke men bo ta wak e ora nan kaba na 2017. Nos ta paga un promedio ei di 30 miyon y djey ora nan bo ta wak con esaki ta subi bay cu awor aki nan ya caba nos ta yega na 80 miyon ney pa aña pa locual cu ta tur e proyectonan aki. Nos si nos wak bon awor aki nan na 2022 si bo tume bon bo ta wak cu na 2022 nos a yega 100 miyon florin pa paga na tur locual ta edificionan traha den e forma di PPP. Ke men esaki ta pa bo mira pakico gastonan a subi na e pais akinan. Ke men aki no tin mama, no tin tanchi, no tin niun di esey, a tekinan. Esaki ta e gastonan so aki den tambe, no lubida bo tin hospital. Hospital tambe ta un gasto y si bo wak bon, e ta ke bo ta bay keda paga te na 2044 pa e ora eynan bo por caba cu entre otro kinan ta locual ta bira e gasto di hospital. Pues ta un camina masha largo nos tin di debenan cu tabata masha facil pasobra ora di corta cinta tur hende tey. Pero ora di paga tur hende lubida cu nan tin cu paga. Anto sigur Mike, pasobra awe Mike ke cana cas pa cas, pero a te eynanan. Awe mi ta trece asina aki nan pueblo di Aruba na parti masha simpel pa tur hende compronde kico oposicion kier haci cu e pais akinan. Nan ke destrui e pais, nan ke baha gobierno, pero niun ke splica bo con e cosnan ta hinca, pesey awe mi ta splica e parti aki.